Toll, ich bin auf em Dachel gelandt. Das, von so einem scheiß Stromhäuschen, ganz ein kleines Dachel, da steh ich oben jetzt. Ja, hupf aa. Ja, das überleb ich net. Ja, das is ja wurscht. Dann jumpst du halt nochmal runner mit dem Fallschirm. Doch, ich hab's überlebt. Alter. Fuck! Alter, bitte, da schießt mich wer. Wieso? Ich bin von dem Stromding runner gesprungen und du weißt, es ist umzäunt und hat keine Tür. Ich kann. Warte, ich komm zu dir. Da bin ich oben gelandet, ey. Das is echt ein Wahnsinn auf dem kleinen Ding. Weil ich net hingeschaut hab. Oh Mann. Du kommst net raus. Nein. Hey, da kommt wieder einer da oben. Ja. Ja, das is echt ein Heuler. Wo raus, bitte, na raus. Na, bleibst jetzt da drin. Help! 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 Ja, hol se alle her. Und bestell meiner Familie, ich hab alles versucht. Komm jetzt zu dir rein da. Das is. Hä? Wie is denn das gegangen? Wie is denn das gegangen? Ja, super, du. Jetzt bin ich auch. Jetzt sind wir beide erschossen. Oh mein Gott. Das gibt's ja nicht. Help! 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 Please! Zu mir gestappt. Hello! Ah ja, da steht einer oben. Hello! Please! Please kill us! Jawohl. Ich hab ihn umgebracht. Wirklich? Ja. Du bist der Oberdepp. Jetzt steht er wieder auf. Hello? Hello? Der hört dich net von da. Schreib ihm. Was soll ich reinschreiben? Er soll runnerkommen, Richtung Küste. Das is der beste Platz zum Snipern. Da müssen wir öfter herkommen. Das is so gut. Ja, da geht nix. Verdammte Scheiße. Das is echt ein Wahnsinn. Nothing can do, total eclipse of the heart. Es is so absurd. Once upon a time I was falling in love, but now I'm only falling apart. Bam, bam, bam. Help! I need somebody, help! Not just anybody, help! Help, help, help! Help me anyway. I know the time is gone in so many ways. Ba, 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 ba. Never needed anybody. Help me if you feel feeling down. And I do appreciate it. Help me if you can. I'm feeling down. Won't you please help me, help me, help me? Zwei Deppen, da rennen zweimal. Da rennen die ganze Zeit um das Ding rum. Ja, du auch. Gleiche Idee gehabt, wir spielen einfach zu häufig miteinander. So, ich bring ihn jetzt um. Alter! Ich will nicht mal verabschieden können. Oh mein Gott. Ja, was tu ich jetzt, is die Frage. Ja, ich komm zu dir und du erschießt die und dann können wir wieder rein. Ich leg da eine Spur. Servus. Time to duel. Sollen mer Duell machen? Machetenduell. Ja, genau. Wart, jeder stellt sich in e Ecken, also gegenüber, und dann müssen wir uns bekriegen. Okay. Auf geht's. Und go. Drei, zwei, eins, go. Ah! Du Drecksack. Das ist geil. Das ist jetzt geil. Gemeiner. Gemeiner, ich wart auf dich. Ja! Oh, er ist schon wieder drin. Nice. Was, geht's schon wieder los? Nein. Ach so. Aber gleich. Geht's? Drei, zwei, eins, los. Ja, okay. Ah, fuck. Au, Zombie hat mir eine mitgegeben, wie blöd. Wart, ich muss mich schnell verarzten. Ja, genau. Ja, freilich. Ist eh gleich vorbei, Maxi. Ein Treffer und du bist hin. Ja, mich haut's so gleich um, weil ich kein Blut mehr hab. Du Drecksack. Geh bloß weg. Ah, fuck. Yes! Du Penner. Jetzt holen wir die Flares. Oh mein Gott. So gut. Jetzt kann ich die Flares nicht. Boah, da schießt wer. Eigentlich. Bin tot.